Moni nonse Amalawi konse kumene muli. Ine dzina langa ndine Herbert Chigada, bishop wopanda mpingo wapano pa Mibawa Television, kulandira ndi manja awiri mpulogalamu iyi, pulogalamu ya Mulinji Mkatimu. Yafikanso nthawi ija imene timaonera pulogalamu ija, Mulinji Mkatimu. Ndiye monga mwa nthawi zonse, sindimakhala ndekha, ndimakhala ndi atsogoleri a mipingo yosiyanasiyana, chifukwa timanena kuti pulogalamu iyi sikuti ndi ya mpingo siponso pano si za tchalichi ayi, komano timakhala ndi atsogoleri a mipingo yosiyanasiyana, cholinga kuna kuno tidzithandizana. Pempho limene ndikupemphani kwa inu amene mwafika kale pa kanema yanu pano, ndikutanthauza kuti no, tengani mabaibulo anu ngati imene ndatengera inemu, chifukwa choona kuti ndi bwino kuna kuti tidziyendera limodzi. Tisanapite patali, amene ndili nawo tsiku la lero lino ndi apempha kuna kuti akupatseni moni okha, ndipo adzitchule mayina awo, kuti tikamapita patsogolo pano, ife pakhala mafunso ndi ndemanga, muzitha kulankhula nawo. Takulandira naponso. Amen. Mwapatse dzina, muoneni anthuwa. Okondedwa omvera, tiyamike kuti muli pamenepo. Madzulo ano muli ndinenso Apostle Zone Ikwanga, kuchokera ku utumiki wa Glorious Life Ministry kuli Mbuli kumulanje, ku Blantyre kuno, kuna Matete kuchilimba. Khalani pomwepo. Tathokoza kumeneko. Tiyanyadire amene amationera kuti amatilemberanso kuti ayi, program tikuyitsatira. Chabwino. Ambuye azowadalitsa. Moni wanu timalandira kuti tizikupasani moni. Oh. Mukapase moni ya bishop opanda mpingo. Ndiye Chabwino. ndi amene moni wochuluka ndithu. Chabwino. Ineyo ndine David Kaombe, mbusa wa mpingo wa Living Waters Church kwa Kachere mu mzinda omwe uno wa Blantyre. Kwakachere. Msewu wa Zomba. Onse wazombawo. Aha. Kwakachere. Kwa Kachere. Kuja mati hafu Sodomu kuti. Ah, zinatha zizi. Zinatha. Panopa ndi mzinda wabwino kwambiri. Chifukwa kale tikumachuka una kuti ya ndi hafu Sodomu ndi Panopa Gomora. every Friday timapanga overnight. Oh. Yes, moti lero iliponso. Lero ilipo. Ehe. Kuwathandiza anthu kuna kuti achoke kumeneko. Achoke uko azibwera kwinako. Ndathokoza kwambiri. Iya ndithu Amalawi, program ndi imene, program ya Mulinji Mkatimu, imene mafumira pano pa wireless yakanema ya Mibawa mumzinda wa Blantyre. Akulandira ndi manja awiri konse kumene muli kuno ku Malawi ndi maiko enanso akunja ameneno mmatha kutionera pa program imeneyi. Ife ndimamva kuna kuno ngakhale ku UK, America ndi maiko osiyanasiyana mmaoneranso program imene pano pa Mibawa Television, tonso kuti Mibawa ili ndi mphamvu kwambiri. Choncho lero lino tili ndi chimwemwe chachikulu kuna kuti amene ali pa kamera ndi Maxwell Frank, ndipo ku final control center kuli Joe Adams, ndiponso Nyamata Wanda, m'bale wanga amene ndi amene ali kumenekoko, amethandizana kumenekoko. Ndiye tikuyamba programu yathu iyi. Sabata yatha tinali ndi mutu opambana kwambiri, chifukwa tili pa Chivumbulutso. Ndiye chifukwa chake ndanena kuti tengani mabaibulo anu tiyendere limodzi, kuna kuti tikamafikizana nthawi imene. Sabata yatha tinali ndi mutu onena kuti kupasuka kwa Babulo, maliro pa dziko lonse, maliro pa dziko lapansi. Ndiye atsogoleriwo anali kulongosola mwatsatanetsatane mwamvemvemve, ndipo tinalandiranso mafunso ndi ndemangaso zosiyanasiyana. Choncho atsogoleriwanso analinso kuyankha mafunso monyadira ndithu. Lero lino tili pa chapter 19, Chivumbulutso chapter 19 verse 1, imene akunena kuti no, kupasuka kwa Babulo, chimwemwe ndi mayamiko mwamba. Kupasuka kwa Babulo, chimwemwe ndi mayamiko mwamba. Ndiye atsogoleri ali pano kuna kuti athe kulongosola nkhani. Ambiri amadandaula kuti buku la Chivumbulutso limakhala lovuta kwambiri. Ndiye tati iya, lisavute, chifukwa kuti anthu a Mulungu ali panopa oti athe kutambasula. Tiyafunsa David Kaombe, a bishop, nkhani ndi imene tayambani. Zikomo kwambiri. Tikuyamikeni chifukwa choti matopikiwa mumasankha ndinu. Ndine. And Mulungu anakupasani mphatso yapadera yomabweretsa topic kolingana ndi nthawi imene tikuyenda. Molinga nyengo ine masiku nyengo ya otsiriza. Masiku otsiriza. Chabwino. And tiyamikanso Ambuye kunena kuti matopiki mumabweretsawa, mwina mchurch sitingakhale ndi consistency yotere. Church timangochita mozomolazomola. Chabwino. Koma ineyo mukaona Chivumbulutso chamuyamba patali and simukuona ngati mukuchedwa, koma muchita bwino, mukathandiza anthu ambiri. Chabwino. Ndikumbuka kuti mmene timakamba za Chivumbulutso chapter 17, timaona timakamba za Babylon imwene, kuna kuti Babylon ndi ngati system imene anthu amayendesera zinthu zawo, ndipo tinamuona pa chapter 17 Babulo. Mukupezekamo mkazi wa chigololo, timanena kuti ndi mpingo umene wasiya kupembeza Mulungu woona ndikuyamba kupembeza mafano. Wiki yatha timakamba za chapter 18 chimene chimakamba kwambiri kunena kuti tsono mzinda otchuka uja 1 hour unapezeka kuti watani? Wapasuka. Wapasuka. Watheratu. Ndi munali maliro chifukwa chuma chonse chinalowa pansi, makampani analowa pansi. Anthu achuma amati akaona chuma chawo mu Babuloni muja, ndati kunali kulira kwambiri, komanso panachitika zinthu zambiri. Amalirira chuma chawocho. Kulirira chuma chawo chicha, malo moti alirire moyo wawo kuti kodi ndikapulumuka, iwo aja kwambiri amangoona kuti zanga zaonongeka. Ndiye tikamanena Babuloni, tisangoona mzinda wa Babuloni, koma tikuona ndi mmenenso machitidwe anthu femene tikuchitira. Dziko langa likhoza kukhala Babuloni. Mudzi wako athu ukhoza kukhala Babuloni, mpingo wanga ukhoza kukhala Babuloni, kuti tasiya kuyang'ana cha uzimu, tayamba kumayang'ana chimene chili chathupi. Anthu awawa mzinda uja utaonongeka amayang'ana kwambiri zimene zinali material thing, koma cha uzimu analibe nacho ntchito. Ndiye Mulungu wathu alibe kaso, anaononga china chilichonse, ndiye munali maliro akulu mu mzinda wa Babuloni. Now tikabwera pa chapter 19, ndi pamene tsopano pakutionesera kubweranso kwa Yesu Khristu kwachiwiri, chifukwa Yesu Khristu abwera kudzatenga oyera mtima. Mavuto ena Osakhala aliyense yayi. Ayi. Mesa tinalengedwa kwa iyeyo, ndiye wadzangotitenga tonse amene? Kutenga tonse sizitheka. Oh. Ndiye kuti anthu tianamiza, koma abwera kudzatenga otani? Okhawo. Oyera mtima okha. Lipenga limene tikumayimba pa Mibawa pano ndilolira kuti mwina kulira kwathuku apezekepo anthu omatuluka mu dziko la Satanalo ndi kumalowa mu dziko la Mulungu, mu dziko la Yesu Khristu. Ndiyeno chapter Komatu azindikire anthu kunena kuti tsiku lina lake a Bishop Kaombe sadzapezeka pano. Panopa ndi posakhalitsa. Ikukwananso nthawi una kuti Apostle Kwanga sadzapezeka. Sadzapezeka panopa. A Bishop opanda mpingo nanji? Nawonso sadzapezeka. Sadzapezeka. Pa Baibulo imene kuti masiku amene anthu adzathamanga uku ndi uku kufunafuna chani? Mawu a Mawu a Mulungu, koma osawapeza. Sadzapeza. Sadzapezeka. Zimene zikutanthauza zonena kuti mawu achoonadiwa azasowa. Olo tingotenga chitsanzo cha panopa kuti muone anthu mmene akulalikira Baibulo, zikukhala ngati kuti zolalikira kuti tikupita kwakuti zasiyika, koma kumangomulonjeza kunka za kampeni zili za Mulungu. Ah, Mulungu wathu atipasa nyumba ya chani, ya mansion. Mulungu wathu atipasa amuna graduate. Mulungu wathu atipasa galimoto ya Hummer. Amene akulonjezedwa Hummeryo olo spoon alibe. Abale. Ndiye mu Babylon zochitika zake zambiri zimene, ndiye pano patifati akumbuse amene akutionera kuti chapter 19 ndi chapter chofunika kwambiri, ndi chimene chikutiuza kubweranso kwachiwiri kwa ndani? Kwa Yesu Khristu. Wina afune asafune, Yesu akubweranso. Ine mwina ndiyambe choncho. Haleluya. Amen. Amen. Pa chapter cha 19, pa vesi ya 1, pakuti zitatha izi ndinamva ngati mawu akulu akhamu lalikulu mmwamba lili kunena, "Haleluya! Chipulumutso ndi ulemerero ndi mphamvu za Mulungu wathu." Pa vesi ya 2, pakuti maweruzo ake ali woona ndi olungama, ndipo anaweruza mkazi wachigololo wamkulu amene anayipsa dziko ndi chigololo chake, ndipo anabwezera chilango mwazi wa akapolo ake pa dzanja la mkaziyo. Nde uyuyu akuonabe Yohane uja zizi zoti zimene zikuchokera mchapter cha 18. Zimene anaona kuti Apostle, tamba ndimadikira pang'ono kunena kuti Amalawi musaiwaletu kuti tili mkatikati mwa programu yathu, iyi programu ya Mulinji Mkatimu. Tibwera posachedwa pompa, tiyambe takhonza ziwiri zitatu, ndiye mukhale pomwepo. Tabweranso kupitiriza ndithu ndi programu yathu. Apostle, malankhula eti? Ya. Ndithu. Ya, pa mu verse, mu chapter cha 19. Munalekera pa 3 eti? Ya. Yes. Pa 3, verse ya 3. Pamene Yohana akulankhula ati zitatha izi ndinamva mawu akulu khamu lalikulu mwamba. Zitatha kunena kuti zonse malonda awo, chuma chawo, Mulungu achiwononga, ndi akuti zitamalizika zimenezo anaonanso chinthu china chimene ati anamva khamu lalikulu mwamba, munachoka mawu onena kuti haleluya. Ndiye mawu awo aonena kuti haleluya. Akuyimirira kunena kuti mmwambamo mmatsimikiza kuti zonse zimene zidali mu Babulo zatani kodi? Zatha. Chimene chichitike tsopano, kubwerano chiweruzo chenicheni. Pa vesi ya 2 akuti, pakuti maweruzo ake ali woona ndi olungama, ndipo anaweruza mkazi wachigololo wamkulu amene anayipsa dziko ndi chigololo. Tikapita ku verse chapter cha 17, akunenakonso za mkazi amene wachigololo amene akuyimirira mipingo yambiri imene lero simalalikira choonadi, ikulalikira amene amanena abusa kunena kuti anthu amati mulandira chakuti, ndikuona mutakwatiwa, ndikuona ineyo mutamanga nyumba, zimene zija zimene zikuonetsera Ena nkumati ndikuona kuti wavala vesti mkatimo ya red, muyang'ananso zamkatiso. Zamkatiso, dzina Palibe lako uzimu. Dzina lako limamba ni bwere kunoko. Nde awawa osewa akunena kuti Mulungu adzawaweruza. Ndeno chimene chikundisangalatsa, akunena kuti pa vesi ya 3, ndipo anatinso, "Haleluya," chifukwa cha anthu, haleluya amene anabwera poona kuti chiweruzo cha Mulungu chifika ku dziko lapansi. Haleluya amene anali osangalala tsopano kunena kuti Mulungu yuyu amene ndi wachiweruzo champhamvu, kamena kuti sadzachitanso chisoni, sadzamva chisoni, iye adzaweruza. Ngakhale anthu awo adzapsa mtima kuona kuti zawo zawonongeka komanso Mulungu akuwalanga, koma akunena kuti, ndipo anatinso, "Haleluya, ndipo utsi wake ukwera nthawi za nthawi." Chiweruzo chake ncha nthawi za nthawi, kulangidwa kosatha. Lero tikhoza kumanyada ndi uchimo, kunyada ndi chuma china chilichonse, koma tili mkati mwa uchimo, koma chiweruzo chilipo chakunthawi za nthawi. Chenjezo langa ndilonena kuti tikhale ndi chumacho komanso tikhale ndi Yesu, kuti Yesu akamadzabwera tidzapite naye. Tikapitiriza pa vesi ya 4, akuti, ndipo anagwa pansi akuluwa 20, mphambu anayi ndi zamoyo zinayi, ndipo zinalambira Mulungu wakukhala pa mpando wachifumu, nizinena, "Ameni, Haleluya." Ndipo mawu anachokera ku mpando wachifumu ndi kunena, "Lemekezani Mulungu wathu, akapolo ake onse akumuopa iye, ang'ono ndi akulu." Ndipo ndinamva ngati mawu akhamu lalikulu, ngati mkokomo wa madzi ambiri, ngati mawu amabingu olimba, nizinena, "Haleluya, pakuti achita ufumu Ambuye Mulungu wathu wamphamvu yonse." Nde mawu awawo amene akunena kuti anaona akulu amene adalemekeza Mulungu. Choyambira kuti, ndipo anagwa pansi akuluwo 24 ndi zamoyo. Amene wawa akuyimirira anthu amene anatembenuka mtima, ndi amene akuyimirira awatchedwa kuti akulu amene adawaona ndi anthu otembenuka mtima. Kenakono akunati ataona anthu amenewa, anaonanso zamoyo zina zinayi zimene zinalambiranso Mulungu, zimene zikuyimirira anthu onse, kapena kuti zikuyimirira zolengedwa zonse za dziko lapansi, kunati zonsezo zidzatani kodi? Zidzalambira Mulungu. Aliyense ndithu afunika kuti adzalambira Mulungu. Cholengedwa chilichonse chikuyenera kumulambira Mulungu. Ndiye Yohana anaona zolengedwa zimenezi zikumulemekeza Mulungu, komanso anaona akulu amenewa akulemekeza chaniso? Akumulemekeza Mulungu. Pa vesi ya 5 ndi pamene akuti, ndipo mawu anachokera ku mpando wachifumu ndi kunena, "Lemekezani Mulungu wathu, akapolo ake onse akumuopa iye, ang'ono ndi akulu." Kusoza kunena kuti mibado yonse, kwina kulikonseko, wang'ono wamkulu akuyenera ndithu kulemekeza Mulungu ameneyi. Idzafika nthawi kunena kuti adzalemekeza ndithu Mulungu ameneyi. Ndi apo akuti anamva mawu akhamu ngati mkokomo wa madzi ambiri, ngati madzi amabingu olimba, nizinena, "Haleluya." Haleluya uyu amabweranso kunena kuti anthu awa amasangalala kuti chiweruzo chachitika molungama. Anthu amenetu ali otembenuka mtima. Mukapita ukuku ku Chivumbulutso chapter cha 18, pa vesi ya 24, ndingowerengapo, akuti, ndipo momwemo munapezedwa mwazi wa aneneri ndi oyera mtima ndi onse amene anaphedwa pa dziko. Kagulu kamene kandi kamene kakusangalala kumtundako kuti chiweruzo chachitika motani? Molungama. Tsopano akusangalala pamenepo akuti, pakuti achita ufumu Ambuye. Chimene amasangalalira nchonena kuti Mulungu tsopano ndi amene akuchita ufumu, si mafumunso aku Babeloni ajaso ayi, si maulamulironso aku dziko lapansi ayi, komano Mulungu tsopano abwera, ndi amene akuchita ufumu ku dziko lapansi. Ndi amene no anthu awa anasangalala kuti timadikirira kuti chiweruzo chichitike, tsopano Mulungu atani? Wabwera, akuchita ufumu, akuweruza moyenera. Pa vesi ya 7 akuti, tikondwere, tisekerere, ndipo tipatse ulemerero kwa iye, pakuti wadza ukwati wa Mwana wankhosa, Ndipo mkazi wake wadzikonzera, kusonyeza kuti anthu amasangalala kuti tsopano tikuyenera ife tisangalale, timpatse ulemu kwa iyeyo, pakuti wadza ukwati wa Mwana Wankhosa. Ukwati wa Mwana Wankhosa kunenedwa apawa ndi anthu otembenuka mtima. Amenewo ndi mkwati ndithu amene akuyembekezera ndithu kukafika mulemerero wa Mulungu, kukasangalala, kukanjoya. Ndiye kuti zikukhala opposite zimene anthu amasangalala ndi system ya dziko lapansi. Awawa akuzunzika fwa chiweruzo chachitika. Awa amene akukondwera apawa akondwera fwa cha chiweruzo cha Mulungu chokoma, kuti tsopano mbali yawo yakhala yani? Yabwino. Anthu oyera mtima awafika pamaso pa Mulungu, akukondwera ngati amene akuti ndi ukwati wa Mwana Wankhosa umene kuyenera kuti afika mulemerero. Komanso akunati wadzikonzera pa vesi 8, ndipo anapatsa iye avale bafuta wonyezimira woti mbuu, pakuti bafuta ndiye zolungama za oyera mtima. Awawa bafuta amene akunenedwa apa wonyezimirayo ndi chiyero chimene munthu amene adalandira Yesu Khristu akuyenera kukhala nacho, osaphatikiza ayi. Tikamapita church ndikumaphatikiza, ndiye kuti chovala chimenechi pa ifeyo chativuta. Ndiye akuti ndi zolungama za oyera mtima, zimene zili pa anthu oyera mtima. Ndimeka ipompo. Chabwino. Amen. Abishop. Ya, ndiyamikire mmene apostle ayisanthulira kunena kuti kuyambira verse 1 mpaka 4 kukoneka kuti kuli chisangalalo kumwambako chifukwa chakugwa kwa Babuloni. Angelo akusangalala chifukwa chonena kuti Mulungu amene timtumikira ndi woweruza molungama. Ndiye anthu akumwamba kuja kuyambika celebration. Verse 5 to verse 10 akutionesano za phwando la ukwati limene lidzakhaleko kumwamba. Pa chapter ichi akumakamba za bride ndi bridegroom, mkwati ndi mkwatibwi. Yesu Khristu akuyima ngati mkwati, chalichi cha anthu olungama mtima chikuyima ngati mkwatibwi, mamuna Yesu, chalichicho chimayima ngati mkazi wake wa Yesu Khristu. Ndiyatengere amene akutionera kumbuyo pang'ono pa buku la 1 Atesalonika, chapter chake cha 4, ndiwerenge verse yake ya 16 ndi 17. 1 Atesalonika chapter 4, verse yake ya 16 ndi 17. 4. 4 verse ya Chapter 4, mwina for the sake of ningo apa 15, akunena kuti, "Pakuti ichi tinena kwa inu mawu a Ambuye, kuti ife okhala ndi moyo otsalira kufikira kufikanso kwa Ambuye sitidzatsogolera ogonawo. Pakuti ngati Ambuye adzatsika kumwamba mwini yekha ndi mfuwu ndi mawu akulu ndi mngelo wamkulu ndi lipenga lalikulu, ndipo akufa mwa Ambuye adzayamba kuuka. Pamenepo ife okhala ndi moyo otsalafe tidzakwatulidwa nawo pamodzi m'mitambo kukakumana ndi Ambuye mlengalenga, ndipo potero tidzakhala ndi Ambuye ku nthawi zonse." Nkhani zimene zikuchitika ku Chivumbulutso, pali nkhani zina zimene zidzachitike oyera mtima atakwatulidwa. Tingoyerekeza pa chapter 13 cha Chivumbulutso, zimakamba nkhani ya 666. 666 izachitika oyera mtima atakwatulidwa kukakhala ndi Yesu Khristu kumwamba. 666 ndi mkwatulo uje. Uzamba ndi mkwatulo. Uzamba ndi mkwatulo. Kena kuzizunzo zizatani? Zizayambika kumachitika. Zizunzo izi sizizapeza oyera mtima ali momwemo, zizapezewa chatapita kumwamba kukakhala ndi Yesu Khristu. Amene cho oyera mtima nthawi imene ali kumwamba ndi Yesu Khristu, ndimene kukuchitikano phwando lachani? La ukwati. Nanga ino Bishop, khumbo lanu ndi lotani? Chokhumba changa ndichonena kuti ndi bwino nditsogole ndikakwatulidwe. Amen. Chifukwa chonena kuti kupanda kukwatulidwa ndipazakhala mavuto. Kuti munthu apulumutsidwe akuyeneka azakhese mwazi wake wa iye mwini kuti akalandire chipulumutso. Ngati zikukanika pano zongovomereza ndi pakamwa, za nthawi imene zizakubwera kuti tiduleko mkonowu, mukuti be Yesu, tidulenso hafuyi, ndikufika pepona kuti ngati uzakhese mwazi wako ndiye kuti chipulumutso chizatheka. Koma chipulumutso chabwino ndi chimene tikuchiseweresa lerochi. Poti nkhani tikuipanga summarize, muona kuna kuti tikamakafika nayo kumapeto kwa chapter cha 19 ndi pamene tikumuonanso even Satana ndi wokana Khristu akuponyedwa mu nyanja ya moto, koma Satanayo akuyikidwa mu ndende zaka zokwana 1000. Ndimene nkhani iyi tisogolerenso tikamapita ngati ku chapter 20 kuonano kuna kuti kodi zaka izi zotchedwa millenniums zizayenda bwanji kapena zidzakhala bwanji. Ni period imene Satana azayikidwe ku ndende kwa zaka 1000, zaka 1000. So timafuna tiakumbutse amene akutionera kunena kuti ndi bwino pa nthawi inoyi tikonzeretu miyoyo yathu ya uzimu. Sumazakonzeka tsiku lacho chitikacho. Kulibe timu ya mpira imene imapanga training tsiku lenileni la game. Training imapangira kumbali, tsiku la game limakhala tsiku lokaonesa zimene mwapanga training. Kulibe ukwati umene ma rehearsal mumapanga tsiku la ukwatiro. Ma rehearsal mumapangiratu kumbaliku, tsiku la ukwati mmazangowaonesa anthu zimene mumapanga kumbaliku. Ndiye kulibenso zonena kuti anthu azina kuti ndizakonzeka Yesuyo akazabwera. Nthawi yokonzekera ndiyomwe ino imene mkwatibwi akuyeneka azikonzekeretse yekha. Mpingo ukufunika ukhale oyera, uvale chiyero chimene chili mwa Khristu Yesu. Ndiye mafuna kuti apostle ndi abasi munalekera verse 8, eh? Yeah. Can I go pa verse number 9? Pa verse 9 Bible ikunena kuti koma kunena za chikondano. Is it, okay, pa Chivumbulutso, right? Eh, Nali pa Tesalonika pa chipepa. Ndibwerere Ndipo ananena ndi ine. Pa Chivumbulutso, eti, chapter cha 19 verse 9. Ndipo ananena ndi ine, "Lemba, odala iwo amene ayitanidwa ku phwando la ukwati wa Mwana wankhosa." Ndipo ananena ndi ine, "Iwo ndiwo mawu oona a Mulungu." Ndipo ndinagwa pansi pa mapazi ake kumulambira iye. Ndipo ananena ndi ine, "Tapenya, usatero. Ine ndine kapolo mnzako ndi mnzako wa abale ako akukhala nawo umboni wa Yesu Khristu. Lambira Mulungu, pakuti umboni wa Yesu ndiwo mzimu wa chiyero." Wachinene. Wachinenero. Wachinenero. Now Yohane akuonano kumwamba kuja kunena kuti scenario yasintha, kwamba kuchitika phwando la chani? La ukwati. Ndi ali katikati mwa phwando la ukwatija anamuona Yesu ali ndi maonekedwe ena. Ndi mmene Yohane akugwa pansi kuyamba kulambira. Ndengero akumuwuza kuti, "No, usandilambire ine, inenso ndine ofanana ndi iweyo, koma ulambire Mulungu." Taonani, ngati angelo akukana kuti alambiridwe, koma mukaona abusa alero, maprofeti alero, maapostol alero, tikumafuna anthu azitilambira ngati ife ndi milungu. Moti munthu kubwera kwa iwe ngati mbusa, ngati sanagwade, iwe mbusa ndikumamva nyungunyu mkatimu, kumamva ngati sukumva bwino, khala ngati unati munthuyo akukulaula. Taonani, ngelo apo akukana kulambiridwa, koma alero timafuna kuti anthu azitigwadira. Anthu aziba pachatu ukamalowa ndikuti mabodyguard chindime kuno ndiuko. Briefcase akunyamulira. Chikwama kunyamulira, handkerchief kunyamulira, kungochita thukuta kubwera, ena kupukuta mbalimu, ena umakukupiza. Akumwetsa madzi. Kodi za Yesu zokhazokhaze kapena ndi entertainment? Koma mukamona ngelo uyu akukana kulambiridwa, kusonyeza kuti olambiridwa akhale mmodzi yekha, Mulungu amene ali kumwamba. Mwina ndilekere kaye pamenepo. Ya, kungonjezera pompo pa vesi ya 10 ipo, ndili pa 9 ipo pamene akuti odala iwo amene ayitanidwa ku phwando la ukwati wa Mwana wankhosa. Chochitika ichi chichitika Yesu asanabwere kachiwiri. Kumene aliko chikuyenera kutani kodi? Kuchitika. Kuchitika. Then apapa zimene akunena kuti usandilambire ine, lambira Mulungu, chifukwa chani? Uyu Yohane pomona ngelo amene amamona ngati Yesu, chifukwa cha ulemero umene uliko kumwambako. Kumwambako. Anthu aja onse ndiofanana. Ndipo pomona ngelo chamona ngati waona Mulungu, pamene amona ngati waona Yesu Mwana wankhosa, pamene akuti ayi, tingungofanana, iwewe ndine tonse tili ndi umboni wachani? Wa Yesu Khristu. Ndiye mukapita buku lopatulika Baibulo limalankhula kuchokera ku Marko 16 verse ya 17 kunati onse okhulupirira zizindikiro izi zidzawatsata: adzatulutsa ziwanda, adzalankhula ndi malankhulidwe ena, adzatula njoka ndi manja, komanso adzamwa kanthu kakufanako sikadzawapha, komanso adzayika manja podwala adzachira. Ndiye zimene zikuoneka lero kuti zimaoneka ngati abusa timakhala ndi mphamvu kwambiri kwaposa mwina mamembala, komano tonse amene tili ndi umboni wa Yesu tikuyenera kungokhala ofanana. Tikamaona m'mipingo paja zafika paja ponena kuti zikuoneka ngati mpingo umene upita kumwamba, zikuoneka ngati mpingo umene sikupita kumwamba. Maweruzano tokhatokha. Kumaweruzana tokhatokha, komano judgment day isanafike nde tikuyenera kungosamalisisa. Fa papa ngelo wakana kulambiridwa, ifeyo lero lino timafuna tidzilambiridwa. Lero lino anthu adzitipatsa ulemu ngati kale Mulungu. Tinena ifeyo kungosamala masiku otsirizirawa. Samala masiku otsiriza we. Amalawi, musayiwale kuti tili mkatikati mwa programu yathu iyi, programu ya Mulinji Mkatimu, kufumira pano pa wireless yakanema ya Mibawa mu mzinda uno wa Blantyre. Ndi wireless yokha yakanema ya imene ili ndi program yotchedwa kuti Mulinji Mkatimu. Mkati mwache ndi mkati mwa Bible lopatulika basi. Lero lino tikupitiriza ndi program yathu choncho posachedwa pampa tikukapumulira, tikabwera titsekula malaini ndi foni apapa, mupereke mafunso kapena ndemanga ngati muli nazo. Zindikirani kuti tili m'buku la Chivumbulutso, buku la ulosi. Ndiye inuyo mukhale pamwepo kuti tiyendere limodzi. Nakupemphani pachiyambi kuna kuti no pamene tili ndi tikupanga program, tengani mabaibulo anu ngati mene tatengeramo, kuna kuti zimene akuwerenga atsogoleriwa tiziyendera limodzi, chifukwa sizichokera m'maganizo mwawo ayi. Mwatsekula kuno ndi ku Mibawa Television muzinda uno wa Blantyre, ndipo tili pakatikati pa program yathu yotchedwa kuti Mulinji Mkatimu, mkati mwache mwa Bible. Ndimene timagwiritsa ntchito, simagwiritsa ntchito mabuku ena aliwonse koma Bible lokha ili, Bible buku lopatulika. Ndipo lero lino ndili ndi Apostle Zione Ikwanga ndiponso ndili ndi Bishop David Kaombe, ndi amene tili nawo pano. Tiposedwe titsekula malaini wathu kuti kwa inu amene mwakhala mukutsatira programu iyi kuyambira pachiyambi, ngati muli ndi mafunso kapena ndemanga enanso, kapena popeza kuti mmadziwa kale zochitikazo, funsani mafunso kapena perekani ndemanga. Tilitu buku la Chivumbulutso, ndipo lero lino tili pa chapter cha 19 kumene mutu wake akunena kuti kupasuka kwa Babulo, chimwemwe ndi mayamiko mmwamba. Apostle, nakudulani eti? Tikupita ku break kuja. Inde. Pitirizani. Ya, pa vesi ya 10 pamene tikumuona mngelo uyu kuti amamuuza Yohane kuti ayi, usandilambire ineyo, ine ndine kapolo nzako ndi mzawo wa abale ako akukhala nawo mboni. Amanena mawu amene andani? Amanena ndi mngelo. Mngelo. Kumuuza Yohane. Yohane, ya. Ya, ndeno kulibeko kulambira Mariya kapena masensi amene anapita kale kunena feti tikalambira, kulibe. Kapenanso kuti tikhoza kunenera kulambira aneneri ena amene ife tikhoza kuwaona kuti tikhoza kuwalambira, kulibe. Amene ife tikuyenera kumulambira ndi Mulungu yekha. Ndakunenanso akuti pakuti umboni wa Yesu ndiwo mzimu wachinenero, kusonyeza kunena kuti uneneri uliwonse umene unaloseredwa kuchokera ku Old Testament mpaka na ku New Testament ndi umboni umene uli woona, umene ukutchedwa kuti ndiwo mzimu wachinenero, kusonyeza kuti udzachitika ndithu. Nkhani yonse imene inalembedwamo ku Old and New zidzachitika ndithu, ndi uneneri woona. Zonse zimene zinalembedwa za Yesu Khristu kudzaweruza dziko lapansi zidzachitika ndithu. Ndiye tilumphe tibwereno tsopano pa vesi ya 11, ati Khristu agonjetsa chirombo ndi mneneri wonyenga. Pa vesi ya 11, ndipo ndinaona mutatseguka mwamba, ndipo taonani kavalo oyera, ndiye wakukwera otchedwa Okhulupirika ndi Woona, ndipo aweruza nachita nkhondo molungama. Amene akunenedwa kuti anamuona Yohane apa, anamuona Yesu Khristu amene anali atakonzekera kudzachita nkhondo pa dziko lapansi, amene akuti ndi wokhulupirika komanso woona, kusonyeza kuti alipo achina amene ma false messiah. Amene amaoneka kuti ndote ogwira ntchito ngati ali Yesu, koma si Yesu, ali osalungama, ali osokeretsa. Ndiye uyo akuti ndi wokhulupirika, ndi woona, kusazati Yesu weniweniyo ndi amene akubwera kudzaweruza dziko lapansi komanso kudzachita nkhondo molungama. Kuno ndi ku Mibawa Television, takulandirani mpulogalamu iyi. Mukuimbira kunanga, dzina lanu ndani? Ndine Maseya, kuno kuPhalombe. Mayi Maseya ku Phalombe, ife tu takuthokozani kwambiri chifukwa chotiyimbira. Muli ndi funso kapena ndemanga, mayi? Eya, ineyo ndingofuna kulimbikisa makamaka program imeneyi. Zikomo. Program imeneyi mukutisegula anthu ambiri maso komanso mukutisegula makutu. Zikomo. Makamaka pamene tili masiku ano omaliza, chifukwa tima Baibulo linanena kale kuti masiku omaliza uthenga ochokera mkati mwa Baibulo udzasowa, ndipo ukusowa. Amene akuyankhula choonadi akusowa. Ndiye tikumayamikira inuyo chifukwa choti mukutiyankhula zoonadi ndipo mukutiphunzitsa mawu amene akuchokera mkati mwa Baibulo amene ali oonadi, chifukwa pakati pano anthu ambiri akudana ndi mawu achoonadi ochokera mkati mwa Baibulo, akungofuna mamiracles, kumene akuchokera sakudziwako. Ndiye programu iyi imatipangisa, ikutipangisa makamaka anthu ife amene timasatira mawu kuti tizisekuka maso, tizikuwa ndi moyo wathu wauzimu, tizikhulupirira, tizidziwa kuti nthawi imene tili ni nthawi yanji, kodi tili mnyengo yanji. Pakati tili mnyengo yomaliza. Ndiye ndikufuna kulimbikisani kuti pitirizani, Ambuye azikudalisani ndithu, musabwerere mbuyo. Amen. Ndikukhulupirira kuti kwa atumiki amene amatumikira muchoonadi chonchi amakhala ndi nkhondo zochuluka, koma osagonja ndithu. Khulupirirani mwa Ambuye ndipo tizikupemphererani. Ambuye azikudalisani. Tathokoza kwambiri chifukwa cha mawu anu achilimbikitso. Mulungu nanunso akudalitseni. Zikomo kwambiri, pitirizani kuonera Mibawa Television. Zikomo kwambiri, mayi. Zikomo. Mwamva ndemanga imene wapereka mzimayi, kunena kuti akuti akuchokera ku Phalombe. Kuphalombe. Ndiye Phalombe yake sananene kuti Phalombe yake ndi iti, koma be nkuphalombe kweli. Makuvuta kwache azitsogoleri ngati inuyo, Apostle Ikwanga ndiye a David Kaombe, ambiri ainu ndi amene mukusokeretsa anthu. Zoona zake. Zoona. Ndi pamene pandithu ofuna kuti tisamale mmene tikuphunzitsa anthu chonchi, nafenso tititani? Tidziphunzitse, yes. Kuno ndi ku Mibawa Television, hello. Hello. Kuno ndi ku Mibawa Television, mwayimba kuno, mukuimbira kunanga, dzina lanu ndinu ndani? Ine Mayi Kainga, kuno kuMwanza. Amayi Kainga kuMwanza. Mwanzachi mbali yake iti? Ndi wamkulu tu Mwanza. PaMwanza paboma. Paboma. Tathokoza kwambiri. Muli ndi funso kapena ndemanga kukhudzana ndi mutu umene tikulankhula tsiku la lero linowu? Ndi ndemanga. Perekani, mayi wanga. Ine ndikuthokozani yambiri achigada pa programu imene munayambisani. Zikomo kwambiri, mayi wanga. Mumatisisimusa kwambiri. Zikomo. Tikudusadi munyengo yovuta, nyengo yomaliza iyi. Komanso ndikuthokoza maposto awiri amene muli nawo leroli. Apostle nda bishop. Eya. Amene mukuwaonawo ndiye apostle ameneyo, enawo ndiye bishop. Okay. Ndiye tikuthokoza pa zimene ayankhula. Ndemanga imene ndifuna ika ndionena kuti mapostori amene timaona kunowa amakhala ofuna kulandira ulemerero waukulu mchalichi, agwadiridwe. Ayi, akamalowa zokhanena abusaja amabodyguard mbali mbalimo. Nde ndamene akumazimba kwambiri kuti ndaposto, koma mawu amene ayankhula aja ine ndakhutitsidwa nawo ndithu. Kumwamba kulibe zonsezo ya. Zoonadi. Ndithudi. Iya, ndathokoza kwambiri. Ndimayesa kuti mukuchokera kwa Ailemba, chifukwa kumudzi kwa Ailemba ndiye kumudzi kwathu. Ndiye muti muli paboma ezi? Eh, lipaboma penipeni. Ayi, zikomo kwambiri. Iya mayi, ndemangani mmene mwaperekayo ndiponso malangizo onso ndawalandira. Kukhulupirira kuti ena ake amene akuoneranso kunjaku akudzimvera ndipo adzionera chimodzimodzi. Pitirizani kuonera Mibawa Television. Tathokoza, zikomo kwambiri. Zimatha, mayi. Zikomo. Zimakhala zomvetsa chisoni, zochititsa manyazi kumaona munthu wa Mulungu akuti akubwera uko, koma chidipiti cha vanthu. Anthu amasokoneza. Kuti kodi inu tsopano ndiye kuti no. Tudzapempherabe iwowo. Zimasokoneza service. Muona kuti kamaimba makula kamatani, ndati zonse ziya zimasiyika, attention ndipangana pa munthu mmodzi. Ndiyani chinya chinya. Atimuona kuti amabweranso mochedwa. Mochedwa. Mwavutika vutika mamaosi. Akuti kuli night of prayer, anthu afika kumene koko ma 7 o'clock, iye akubwera 11 o'clock. Chilungamo chimenechi. Ena abwera to 1. Abwera to 1. And to 1 yangonenera nenera mawu awiri atatu akutani, akupita makagona. Pamene inu mwabwera 7, ena sanadye. Sanadye. Ena achika kuphalombe uko kuti 10 Globis Park mu Blantyre muno zakudya ndizodula, anamwe akafirize sikawo kathaja mateni, iyo chabwera to 1. Pena pake funikabe umakandi mutu mumaganiza. Yes. Kuno ndi ku Mibawa Television, ndakulandani program kuimbira kunanga tena mtundu ndani? Kuno ku Chilomoni, dzina langa ndine Evas Kalema. A Evas Kalema ku Chilomoni, takulandirani. Mbali yake iti ya Chilomoni muchokera, Kalema? Kwanthukwa. Kwanthukwa, chabwino. Muli ndi funso kapena ndemanga kokhudzana ndi mutu umene tikukambirana tsiku la lero lino, Akalema? Choyambirira ndamanga. Ndamanga. Ora mati ndamanga kapena ndemanga? Kaya ndemanga itakuntchewu ife abuye. Kodi ndinu akuntchewu? Ndiye timati ndamanga. Chabwino, chabwino. Pirizana ngoni. Ndithu ayi, ndimafuna choyambirira ndiyamikire programu imeneyi kuti ndi programu yothandiza kwambiri. Panopa ngati mipingo yaonongeka chifukwa chokuti sakhala pansi ndikumakambirana ngati zimenezi, chifukwa chokuti panopa kuti muone ziphunzitso zimene zilipo panopa, wina aliyense akumangodzuka chimene waganiza, osati kulowa m'Baibulo kuti Baibulo likuti chani. Ndi apapa mukuthandiza anthu ambiri kwambiri chifukwa chokuti no akumadziwa chenicheni chimene chili mkati mwa Baibulo. China chimene ndimafuna ndikambe, ndimafuna unena zena kuti masiku anopa munthu umene mumafotokoza nazo kuti anthu ena akumalambiridwa, Baibulo litawerengedwapo afotokoza zokuti ngelo anamuuza Yohana nazo kuti inenso ndine kapolo mzako, usandilambire ine yayi. Koma iyeyo kuti muonetsetse anali ngelo imwe amachokera kwa Mulungu. Ndi akhale masiku anowa azitumiki amene ali panopa ambiri akumafuna kulambiridwa. Aha, ineyo napita pena pake ukapemphera kuna night of prayer, nkhani imene mumakambani anangobweratu cham'mawani ife museta yambira kuko, anangobwera cham'mawani apa siningupempherera anthu amene akuoneka kuti ali mabizinesi akuluakulu, kuti ena apeno nangano ndetitani. Tabwera 6 o'clock. Ineyo programu ili anthu ambiri atsekuka m'maso, adziwa chani kuti choonadi. Zoonadi. Ndithuliro abishopo abusa, mafuna inenda manganga ndikambe moteno kuti pitikizani. Inutu Udalitsika. Tathokoza kwambiri chifukwa cha ndamanga yanu yabwinoyo. Ngasitirira nkhuleza ndamanga yabwino, ndipo malangizo mwaperekanso malangizo abwino kwambiri. Mulungu akudalitseni, ndipo pitirirani kuonera programu ya pano pa Mibawa Television. Zikomo kwambiri. Zikomo, abusa. Zikomo, zikomo. Zoonadi, anthu ofuna kuti adzozidwa, zizomvetsa chisoni kuna kuti kodi Yesu Khristu ali pa dziko lapansi amachita zimachitika zimenezi? Komanso kuyamika Mulungu kuti bola awawa maso anatseguka kuona kuti chochitika pano nchibwana. Mtumiki abwere 1 koloko. 1 koloko. Koma upeza ena satsekukabe maso, amakhalabe muziti. Kuti kanatemera mankhwala, olo wataona zimenezo Sangasinthe. Andi ambiri zaonongera mabanja, especially mtundu azimapepani apo. Kuno ku Mibawa Television, takulandani program kuimbira kuti nakachena mtundu ndani? Ine ndine Hambeyani. Hambe yani. Ndikuimbira kuno ku Chigumula kunyuwali. Hambe yani, takulandirani aneba pafupi pompapa. Muli mfunso kapena ndemanga, Hambe yani? Ineyo yanga ndemanga komanso kuyamika utumiki umene Mulungu anakupatsani. Zikomo kwambiri. Ndinayamba kupangano chikalekale kumanyoza kuti anthu a Mulungu kwambiri. Kwambiri, ndacheza nawodi. Ndi pulogalamu imwe itengayi, maka pa ndondomeko pa mutu imene mukulankhula za masiku otsiriza, komanso anthu ambiri apereka ndemanga okhudzana ndi mautumiki amachitika masiku ano opempherera anthu akapanda koma maprofeti. Vuto limene lalikulu kwambiri, pali kusiyana kwa anthu achitumikiwa. Ambiri amaitana ambiri ayo olalikira choonadi ngati monga alipira zibusa bali kumene nawowo. Anamva mayitanidwe a Mulungu. Chabwino. Pamene ena atu anamva mayitanidwe a ndalama. Ile tasukuru. Chifukwa simadabwa kuti mautumiki awo kwambiri amangokhala pa ndalama pamene pachuma. Mane. Ndamva ena pamene palankhula kuti anapita ku overnight anabwera pa 61 usiku. Ndikungoti ndipempherera kwa anthu okhaokhawa Ama business inde. Pamene cholinga cha anthu kukulakomana ndi mtumiki wa Mulungu ngati amene kuti kusala tulo tawo kufuna kuti akamve mawu a Mulungu, miyoyo yawo ikatsitsimutsidwe, akonzekeretsedwe ulendo kupita kumwamba. Akalankhula za ndalama ndi chuma chotsikhala pa dziko lapansi ndi chotsala. Zotsala. Chimene chikufunika kwambiri pa moyo uno nkuti ife tikapindule miyoyo umene nkubwera wa Ambuye Yesu. So azitumiki ngati amene olalikira mawu a Mulungu, olalikira choonadi chake cha Mulungu, Mulungu adzadalitsa kwambiri kuti kwa anthu amene wangofunika kumapempherera. Mudati muone azibusa ambiri masiku ano, azitumiki ambiri masiku ano angolankhula za ndalama komanso kuzikumbukira chuma. Iwo ali ndi mamembala mchalichi amene ali wovutika, koma ndithu alibe tsiku limodzi lomwe limene amaganiza kuti lero tiganize za anthu okalamba abantu. Ayi. Koma tikangobwera pasango tikumbukira yokha. Basi. So amene ona amene tikunena kuti anayitanidwa ndi ndalama, anthu amene ndi Mulungu ndi amene asungirira ngati amene akulalikira mwa Mulungu. Kwa ine ndikumva kukoma makaina chikada. Ambuye azikudalitsani. Tathokoza kwambiri. Mumavumbulutsa azitumiki a Mulungu kwambiri. Mnamva ndi aja apastala apani wiki yathayi. Ndinamva kukoma kwambiri kamene akamatumikiranso ndimamva bwino kwambiri kwa amalalikira choonadi. Pastor Gordon Lavani. So amakhala Mulungu amene amakuvumbulutsirani zinsinsi zokuti muzitana alendo ngati amene kuti azilalikira choonadi chake cha Mulungu. Zona. Mulungu takudalitsani kwambiri. Tathokoza kwambiri. Nanunso Mulungu akudalitseni, popeza tikukhala masiku ano otsiriza ngofunika kuti tikhale okonzeka kuti pamene lipenga Naona kutumikira kayali zimene pa ku ministry kwawo. Awa aipenga aikwangawa ili. Ndipo ndinamva bwino kwabasi. Analalika pa tsiku la Sunday pa program ije yoti Kuunika. Ndikukuwuzani, ndinamva bwino kwabasi tsiku zoti ndi mawu amene afunika masiku ano kuti anthu alalikire. Basi, ya. Zikomo, Ambuye akudalitseni. Inenso ndakuthokozani kwambiri chifukwa chopeza mpata kuti patsa malangizo ngati amenewo. Ndikhulupira kuti azibusa vena amene akuonera ndi kumvera programu atengerapo phunziro. Zikomo kwambiri ndithu aba Mbeya. Amen. Amen. Mavara, Bishop. Pali njala. Pali njala. Imene chifukwa ma comment ngati awawa tikungotenga kwa anthu ochepa, koma tanena kuti tiyapase anthu a 5 hours apereke ma comment, apereke ma comment, ndiye kuti timva zinthu zambiri. Ah, tamuona ndi zimayi uja. Kodi a Bishop pachena kutumizirani kauchenekani akache mukumbukira? Eh. Vanhu makukhudzana ndi chani? Kama Anointing water. Anointing water. Yes. Ah. Tiyambita yankhawa kuno ku Mibawa Television. Takulandani program kuimbira kuti nakachana kuti ndani? Hello? Hello. Kuno ndi ku Mibawa Television, mukuimbira kuti nakachana kuti ndani? Zinanga ndi Chimwemwe Bota. Achimwemwe Bota, mukuimbira kuti bwana? Ndikuimbira kuMzimba. Okumzimba, tathokoza kwambiri. Muli ndi funso kapena ndemanga kukhudzana ndi mutu umene tikukambirana tsiku la lero kuchokera mu Chivumbulutso? Funso langa loyamba mwina ndifunsa kunena kuti kodi azibusawo paja amakhala ndi bungwe lawo, pa zimene zikumvekazi zina zoti azibusa ina kumapanga zinthu zonyansa kwambiri, amachita ngati azimayi, akumazuzulana zimene amakhalako. Funso langa loyamba ndimene lolo. Lachiwiri ndonena kuti Tikudikirani tu. Hello, hello. Amenewa apita. Tikupeza kuti no tingoyankha funso limene mwalimva funsolo. Afunso talimva. Akuti bwanji ba? Akufunsa kuti kumakhala mafrateno. Eya. Kuti kumafratenoko kumakhala kuchidzudzulo kwa malangizanako. Malangizanako. Amene mati pastors frateno. Frateno. Kapena mangokhala una kuti mwapita kuchisangalalo basi. Ukangolira. Ono kuti muzilangizana, kumauzana nkhani ngati imene tikuuzana panoso. Dikira ndiyambe ndayankha foni. Kuno ndi ku Mibawa Television na kulandani program kuimbira kuti nakadzina ndinu ndani? Halo? Wangu ndine Noel Kubunda. Anowero Kubunda. Muli ndi funso kapena ndemanga anoyo? Halo? Halo? Anowero Kubunda, tikumvani, muli ndi funso kapena ndemanga? Amene Anowero Kubunda atimbiraso. Ya, timanena kuti vuto la kumene mukuchedwa ku Pastor Frateno. Pastors Frateno. Anthu aja kuchokera ku mipingo yosiyanasiyana. Chabwino. Mipingo yonse yazikhulupiriro zotaniso? Zosiyana-siyana. Zosiyanasiyana. Chimene inu kumpingo kwanu simuchita, kwina kucha chino amatani? Amachita. Amachita. Lero kuti muyambe kudzudzulana, mungodanapo zinthu zopanda ntchito. Ndiye mudzudzulana. O, chabwino, Nanga cholika chake nchani chokhala ndi Pastors Frateno? Mpingo wina umalola mitala, wina umalola kumamowa, ndi mwakumana pamodzi, ndi muyambe kudzudzulana zimenezo, umva mukutinena ife. Ndiye kuli bwino chita ngotha chi Pastors Frateno. Phindu lake silimaoneka. Kuno ku Mibawa Television takulandani program kuimbira kuti nakadzina ndinu ndani? Halo? Halo, kuno ku Mibawa Television takulandani kuimbira kuti? Bwere machindi okulu omwe aja. Kungonjezerapo izizi zimene akunena za Pastors Frateno, tinene kuti ngati otembenuka mtima tingokhala maso, ndi chimodzi mwa zizindikiro za masiku otsiriza. Fwa momwemo ena akhulupirira Mzimu Woyera, momwemo ena sakhulupirira Mzimu Woyera, momwemo ena akhulupirira Yesu, momwemo ena sakhulupirira Yesu. Simungasonkhane pamodzi. Mapeto ake china chimafa kuti chimodzi chichilemekezedwe, Chichilemekezedwe. pakhale umodzi. Ndiyeti china chikuyenera kufa, china chichilemekezedwe. Ndipo sibwino khala yolu Pastors Frateno. Ya, sibwino, ndikupha. Kuno ndi ku Mibawa Television takulandani program kuimbira kuti nakadzina ndinu ndani? Halo? Kuno ndi ku Mibawa Television takulandani mukuimbira kuti nakadzina ndinu ndani? Kupe ndi omwe aja, sindiwa kuti zikutheka bwanji kuti pange choncho. A Bishop. Ya, timanena kuti pa kuyambira pa verse 7 mpaka verse 16 ya chapter cha 19 akukamba za Yesu Khristu akubwera, koma atavala ulemerero wina, komanso anakwera pa ngamira, pa kavalo oyera, kusonyeza kuti Yesu akubwera. Pali nkhani ina imene makambidwa kuti za nkhondo ya Armageddon. Nkhondo ya Armageddon, dziko ililili, oyera mtima akazaka tidapita kukakhala ndi Yesu kumwamba, dziko lili zapanga upo kufuna kuthana ndi Mulungu. Ndi Yesu Khristu akubwera, akunena kuti mkamwa mwake munali lupanga lakuthwa. Akazangopanga lupanga limenelo, lizachetcha wina aliyense. Kulibe chinthu chimene anthu a dziko lapansi angapange choti athane ndi Mulungu, anthu ndikupindula, sizingatheke. Zinakanakana nthawi Pa nsanja ya Babelo ija. Genesis chapter 11. Kuno ku Mibawa Television takulandani program kuimbira kunanga dzina ndi ndani? Zikomo kwambiri. Ine ndine Elvis Maswaswa. Elvis Maswaswa, mukuimbira kuti Elvis? Alo, mukuimbira kuti? Musamamvera ujeniyo kuti tilankhulani panopa. Karonga. Tamukuti bwanji nanga Maswaswa, muli ndi funso kapena ndemanga? Ndili ndi ndemanga yonena kuti Pastors Frateno, zoona zake palibe thandizo. Palibe thandizo Pastors Frateno. Pa Pastors Frateno thandizo chenicheni kulibe. Kulibe. Chifukwa anthu amene sali ogwirizana zikhulupiriro ndi kuwaphatikiza pamodzi sangachite zomveka. Ndiye nsanja ya Babeloyo. Chifukwa chake Mangopempha kwa MP. chitika ambiri amakuona Pastors Frateno kuti angopezako phindu la zinthu zina. Ilengere ngati masiku akubwerawa amakampeni, ndekuti azibusa amakhutiridwa ndi ma shadow MPs, angofunako kuti athandizike, apeze chuma, koma zenezene zoti nkupita kumwamba umene musakulibe. Kulibe. Ayi, kulibe. Ndayamikire amayi chifukwa bwino zedi kuti palibe zoona. Ngakhalenso abusawo ndayamikire kuti anena kuti palibe chimene chimachitika, chifukwa ngati palibe kumangirira, ndiye kuti palibe chimene angachite. Ya, tathokoza kwambiri chifukwa cha ndemanga yanu yabwino, zikomo kwambiri. Pitizani kuonera programu iyi, tupitirizabe. Ehe. Ya, ndeti manena kuti mu ulemerero umene Yesu Khristu abwere nawo kuzaweruza dziko ilili kapena kuzamenya nkhondo ya Amagedoni, mkamwa mwake muzakhala lupanga lakuthwa kwambiri limene kulibe amene azaimepo. Timapereka chitsanzo cha nsanja ya Babuloni, kuti anthu anapangana kuti timange nsanja ikafike kutiko? Kumwamba. Kwa Mulungu, and target yawo inene tilembe mayina athu tichuke. Zimene zatsala masiku ano, anthu akupanga mipingo, akupanga maministry, cholinga atchuke ndiwo, osati Mulungu atanimo atchukemo. Zimene sizikupindulira kena kalikonse. And mukayiona mipingo padakali pano ndi zipani za ndani sizikusiyana, chifukwa chonena kuti mpingo uliwonse kuti mudziudziwa pano mumatchula dzina la munthuyo. Ani mipingo ina imatchula ndi dzina la munthu, David Kaombe Ministry. Ndi mumafunsa kuti, so David Kaombe Ministry ndi chani chimene chocho? Kusonyeza kuti chilichonse, olo akaunti ndekuti ndiyanga, akazi wanga a treasurer, mwana wanga secretary, amene angoyerekeza kuna kuti akutsutsana nafe amene timuchosa chalichi. Ndiye kuti Yesu Khristu iyeyo po akudalira even oyera mtima amene analimba mtima kudulidwa makosi awo chifukwa cha dzina la Yesu, amene wakwadalira kuna kuti amenewa ndi timu yanga yoti timenyere nkhondo ili limodzi. Bwanji ife tikulephera kumadalira anthu amene Mulungu watipatsa kuti tiphunzitse nawo mawu a Mulungu? Bwanji ife tikuyendera mzimu wozikundikira? Andisangalatsa ena achanena kuti tikuzikundikira kwambiri. Mbusa mmodzi amapezeka ndi magalimoto 10 pamene mamembala ake alibe ndi supuni yomwe ya plastic. Olo kuti kapena muli amene muja anthu amene amapereka zopereka aja ndi azimayi oti agulitsa tomato, osauka, ena agulitsa nthochi, osauka, kumakapereka ku church kuja ngati zopereka. Koma musayo kuti kapena apeze mpata woti akaone munthu osauka kampatse, ayi. Kulibe. Koma akufuna zonse zimene zonse zikhale zake. Andimaona kuti pena ulaliki amakangati akwalalatiraswo anthu aja. Ayi, netu nyumba sindimagona nyumba yopanda toilet ya mkati, ndimafuna toilet ya mkati momwemo. Ndinasiya kugula chovala changa mulimbi, zovala zanga ndimaitanisa ku America. So mukwalalatira watu ndi amene amapereka. Amene amapereka. So cholalatira ndi chani? Andi kuti mwaone amene azunzika athawe asite mulimbimu nditi tizimbe timene agulisa tija. Koma akatero atipereka seed. Mtedza ukazinga. Seediyo apereke seed. 50,000, capital ya munthuyo 22,000, makakongola baki nkhonde akapereke useed kwa prophet. Tinafunika zinazi titazunika bwinobwino. Amen. Ndithu, abishop. Molingana ndi nthawi, mwina machamulankhula mawu anu otsiriza fa nthawi yatithera. Mawu anga osiriza ndonena kuti tili m'masiku osiriza. Ngati ndikotheka, abusa, aprofeti, tayimikani kaye mauneneriwo, tatiye ntibwereni pa buku la Chivumbuluso, tiyambire pa chapter 1 mpaka chapter 22. Mpingo tiukonzekeretse. Wina afune asafune, Yesu Khristu akubwera posachedwa. Amen. Nambala yanu? Nambala yanga 09 85 944 818, ili pa WhatsApp. Apostle? Ine ndimafuna ndimalizise ndi vesi ya 12 iyi, pamene akuti, "Ndipo maso ake ali lawi la moto, ndipo pamutu pake pali nduwira zachifumu zambiri, ndipo ali nalo dzina lolembedwa osalidziwa wina aliyense." Yesu akamadzabwera adzabwera ndi mkwiyo kudzaweruza dziko lapansi. Nduwira zimene zili pamutu pa Yesu Khristu zambirizo zikuonetsa kuti ndi mfumu ya maufumu onse, ndi mfumu ya mitundu yonse imene kudzaweruza dziko lapansi. Nde tisanamizidwe, okondedwa, tiye tibwere kutembenuka mtima, tithawe zikhulupiriro zonse zachilendo zimene ife takhazikikamo zimene mulibemo Yesu. Tiye tibwereni kwa Yesu. Amen. Dzina langa ndine Apostle Zone Kwanga, ndimatumikira utumiki wa Grace Life Ministry kumulanje kulimbuli, ku Blantyre kuno tili kuna Matete kuchilimba. Namba yanga ndi 082 2 100 149. Ambuye akudalitseni chifukwa choti munali pamenepo. Amen. Akuti munalalika bwino kuti pa program yakuoneka. Zonadi, anthu ambiri andimbira. Akuimbirani. Ipyole pa namba yomweyi? Ya, namba yomweyi. Ine Ina tuli inali ya kuthokozeni 09. nonse azibusa amene munabwera lero lino kudzakhala nafe program imeneyi, program ya Mulinji Mkateni. Amen. Mulungu akutsogolereni chifukwa inu ndinu anthu mulinso zofoka zanu. Amen. Ongopempha Mulungu kuti atilimbikitse. Amen. Chimodzimodzinso kati inenso ndinenso munthu wolephera kwambiri, ndimpempha Mulungu kuti akuti anditsogolere. Amen. Amen. Tikatende kuti tamaliza program yathu yawo Mulinji Mkati mukuchokera pano pa wireless yakanema ya Mibawa mu mzinda uno wa Blantyre. Sinali ndekha pa kamera, panali Maxwell Frank kuona kuti izo zimene zikuyenda bwino, ndipo ku final control center uku, Joe Adams amene amaongoleranso zonse, ndipo nyamata Wanda ndi amenenso ali komwe kuthandizana. Bwanji tidzakumanenso sabata yamawa. Pamene sodzakapanisaninso mutu wina, koma tidakalibe mchivumbulutso, buku la Chivumbulutso sinathete naloya mpaka ndimalize Chivumbulutso wo. Monga wena akupemphana, abusa akupemphana kuna kuti bwanji mutambira pa Chivumbulutso chapter 1 nkumaliza mpaka nkafikizana pa 22, zikuthandizani bwanji? Nzothandiza kwambiri. Mulungu akutsogolereni, tsalani bwino.